Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 20 Desanm, bann gran tit pour konmanse. Katriyenm e dernyen konferans lapres Prezidan Faure pour sa lannen fek terminen. Prezidan Faure in dir ki se li ki'n pran desizyon pour ansyen Prezidan Michel e senk lezot minis ganny zot gratite. Lasistans finansyel pour bann fwaye ki'n viktim dife, lalwa ki pe al ganny entrodwir pour asire ki bann prodwi elektronik e batiman i servi lenerzi dan en fason ki efikas, i serten desizyon ki Konsey Minis in pran. Diferan lorganizasyon ki'n enplimant proze biodiversite anba progranm Komisyon Losean Endyen e ki'n finanse par Linyon Eropeen in prezant rapor lo zot proze, e Prezidan Trump in anonse ki i pe tir tou solda Ameriken Lasiri. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Danny Faure in dir ki se li ki'n pran desizyon pour Prezidan Michel e senk lezot minis ganny zot gratite. Sete Konsey Minis anba direksyon Prezidan Michel sa letan ki ti'n pran desizyon pour pa pran gratite. Prezidan Faure ti pe reponn kestyon bann zournalis pandan son konferans lapres. Prezidan Faure, nou pou retourn lo en ekstre sa konferans lapres. Prezidan Faure in osi dir ki i toultan krwar dan bann prensip Parti Lepep ki konmela i apel United Seychelles, me desizyon ki in pran pour pa enterfer dan bann desizyon sa parti in enn ki bon. Mon pe swiv sa devlopman ki'n annan dan evolisyon Parti Lepep, pour la ki ofisyelman i United Seychelles konman en parti. Me le 27 Me, mon ti fer en deklarasyon e ki mon ankor reste senser avek sa deklarasyon. Ler mon ti dir ki mon pa pou prezant mon kandidatir pour mwan debout dan eleksyon dan Kongre pour ganny elekte konman dirizan pour vin prezidan parti. E mon ankor konvenki ki mon desizyon ki mon ti fer le 27 Me 2017, se en bon desizyon e ki'n permet mwan donn tou e servi tou mon fakilte pour travay pour pep Seselwa e pour travay pour Sesel. Me le 16 Oktob 2016, mon ti pronons mwan lo kote mon sorti dan mon karyer politik. E mon krwar tou dimoun dan Sesel i konnen, i annan bann prensip ki mon krwar ladan, ki mon partaz avek parti, e parti ki mon aprann avek parti politik, nou parti, e ki zanmen mwan mon dir ki mon renons mon lekor a prensip nou parti. Zanmen mon dir sa. Sa ki mon dir, e petet dan leksplikasyon, se akoz en keksoz ki nouvo, se ki mon pa dan Komite Santral. Mon pe swiv sa devlopman ki parti, ki mon aprann avek parti politik, nou parti, e ki zanmen mwan mon dir ki mon renons mon lekor a prensip nou parti. Zanmen mon dir sa. Sa ki mon dir, e petet dan leksplikasyon, se akoz en keksoz ki nouvo, se ki mon pa dan Komite Santral e ki mon pa enterfer dan Komite Santral, savedir dan direksyon Parti Lepep e ozordi, la ozordi, United Seychelles. Savedir mon pa dan latet. Me i pa vedir ki mon renons mwan a bann prensip sa parti, sa parti politik, ki'n donn mwan tou loportinite pour vin sa ki mon ete e pour vin sa kot mon ete la ozordi. E parey nou ti dir pli boner, Prezidan Faure in dir ki sete li ki'n pran desizyon pour ki Prezidan Michel e senk lezot minis i ganny zot gratite. Sete Konsey Minis anba direksyon Prezidan Michel sa letan ki ti'n pran desizyon pour pa pran gratite. E parey nou ti dir, Prezidan Faure ti pe reponn kestyon bann zournalis. Ler Cabinet anba direksyon Prezidan Michel ti pran sa desizyon, ti pran li dan en konteks. Akoz ti en konteks kot ti napa mwayen finansyel pour kapab finans sa ki nou apel gratite apre term. E ti apepre en 12 a en 13 milyon roupi. Cabinet ti deside at that time pour nou pa pran. Akoz ti napa lespas. E Minis Adam ti Minis Finans. E nou ti tonm dakor pour nou pa pran. Me konman Prezidan, mwan, ler mon sekreter prensipal ki travay President's Office ti anvoy dosye, file Prezidan Michel. Prezidan Michel, li, ti retire, ti pran son retret. E nou bezwen process bann keksoz lo file. Ler son file ti vin kot mwan, konman Prezidan, mon swiv lalwa legal, tou keksoz lo file. Mwan, mon ti ranvers sa desizyon. Konman Prezidan, mon annan tou drwa ranforsi en desizyon en ladministrasyon ki ti avan mwan, parey mon'n fer, e mon annan tou drwa pour mwan sanz bann desizyon. E mwan, mon ti sanz sa desizyon. Baze lo lalwa, mon dir i merite pour li kapab pran an liny avek lalwa. E se pour sela ki Prezidan Michel in benefisye. E pli tar, nou'n annan nou senk bann minis upon retirement, ler zot in resign, I mean, ler zot in resign, file i ganny process dan menm lespri e menm desizyon in ganny aplike. Mwan ki'n pran sa desizyon. Mwan ki accountable pour sa desizyon. Pa personn ankor. Mwan ki'n pran sa desizyon. E ler bidze 2009 ti ganny prezante. Avan i ganny prezante, bidze bezwen vin ganny diskite dan Cabinet. E sa sif, 6.5 milyon, i dan bidze. So, ti napa okenn keksoz ki Prezidan pe kasyet en lenformasyon. Akoz in ganny mete dan bidze, formelman. Bann fanmir ki'n vin viktim dife pou aprezan ganny lasistans finansyel. Lasirans lakaz i pou vin mandatwar. Lalwa pe al ganny entrodwir pou asire ki bann elektronik e batiman i servi lenerzi dan en fason pli efikas. Sa i serten desizyon ki Konsey Minis in pran. Sa ti pandan zot rankont yer. Dan son rankont, Konsey Minis in deside pou reapwent en board fon dezas dirzans e met en larzan toulezan dan bidze sa board pou ed bann fanmir ki'n vin viktim dife. Bidze inisyal ki pe mete dan sa fon i 4 milyon 800 mil roupi. Sa i annan pou fer avek lasistans ki gouvernman i aport bann dimoun ki, bann fanmir, bann fwaye ki'n vin viktim dife, pour zot kapab rekonstri zot lakour. Minister Labita, zot, zot ava annan responsabilite pour zot devlop framework, pour devlop prosedir pour fer kan mannyer dimoun pou ganny asiste. Konsey Minis in osi aprouve ki lasirans lakaz i vin mandatwar, setadir tou dimoun ki annan en lakaz i bezwen pran en lasirans. E pour ed bann dimoun kapab fer sikse ler zot konmans en biznes, Konsey Minis in aprouve pour ki Departman Lendistri e Lantreprenarya i devlop e pibliy en brosir ki pou donn zot gidans. Sa i avek lobzektif pour ankouraz plis dimoun pour fer biznes, anmenn linovasyon e fer komers atraver bann prodwi ki zot fer zot menm. En kopi sa brosir ti ganny prezante avek Konsey Minis. Konsey Minis in osi aprouv propozisyon pour entrodwir regilasyon lo lefikasite lenerzi dan pei. Sa se pour sofgard kont logmantasyon dan pri karbiran. So sa lalwa, basically, ki i ava fer, i ava fer sir ki nou bann lekipman elektronik ki nou pe anmenn dan pei, ki nou pe servi, i energy efficient. Nou bann konstriksyon, bann batiman ki nou pe fer, design sa bann batiman, i ava energy efficient. Savedir tou fason pour nou kapab konserv lenerzi. Nou ava annan bann scheme ki ava ede pour piblik, pour bann lakonpannyen kapab annan bann mezir plis energy efficient pour servi. E anba regilasyon, anba lalwa ki ava ganny fer, nou ava annan lamenazman lenerzi dan sekter lendistri, dan sekter komersyal. Dan Bidze 2019 ki Minis Finans ti prononse, i ti dir ki gouvernman pou retir sa 15% taks valer azoute, VAT, lo ton dan bwat. E Konsey Minis in donn laprouvasyon pour fer sa sanzman dan lalwa pour fer ki sa i kapab arive. Konsey Minis in osi donn laprouvasyon pour devlopman bann regilasyon lo sa ki apel beach beds e lezot lekipman lo lans. Sa i vin swivan konplent ki manm piblik in fer ki bann beach beds in ranpli bann lans e kree lenkonvenyans pour zot ler zot pe servi e ganny akse avek lans. En reprezantan sorti kot Komisyon Losean Endyen in eksprim satisfaksyon lo fason ki bann proze biodiversite Sesel in ganny enplimante. Msye Hassan Ali Abubakar Taifa ti fer sa komanter lo bann proze ki plizyer lorganizasyon in enplimante atraver progranm Komisyon Losean Endyen finanse par Linyon Eropeen. I isi Sesel pour asiste miting kot bann ki'n benefisye ti prezant zot rapor. An 1998, ti annan en fenomenn kot ti annan blansisman koray. Menm si ti pran plizyer lannen, sa bann koray apre ti refer. Me sa fenomenn ti repet son lekor an 2016 e bann koray ti redwir pour ariv anviron 10%. Byolozis maren, Dokter Jude Bijou, in lans lapel pour ki koray i ganny plis proteksyon. Mon pa krwar nou devret depandan lo bann proze parey COE ki vini anmenn en pti sours larzan ki ede pour fer monitoring, ki dizon last pour 3 an, apre sa napa larzan, so nou annan gap dan nou data. Mon krwar pour dir nou konman en pei nou devret etabli en progranm swivi resif lonterm, e nou devret fer bann status report, dizon tou le 2 an, ki Minister Lanvironnman, gouvernman i kapab servi sa bann rezilta pour li pran desizyon. Nou bezwen baz desizyon lo lenformasyon, sansan nou pou fer fot, e nou bezwen sa lenformasyon, e ki mannyer nou ganny sa, se par bann progranm pour nou swiv resif ki byen enstitisyonalize, ki annan bann teknisyen ki pe swiv, ki pe ede pour koordine. Eski dan Sesel ozordi i annan sifizan marine biologist oubyen teknisyen oubyen lezot dimoun ki kapab enplike, parey ou pe dir, dan resers pour kapab protez koray? I annan en kantite dimoun ki'n ganny train dan keksoz. E problenm se ki zot pa dan gouvernman. Zot an deor, dizon, i annan dan sekter prive, i annan dan bann NGO, i annan ki menm pa dan sekter. So, mwan mon krwar nou devret kapab met en framework an plas pour nou ganny bann dimoun pour zot ede, kontribye, menm si zot pa pe travay dan gouvernman, swa dan NGO. Dokter Jude Bijou ti pe koz kot en miting biodiversite kot diferan lorganizasyon ki annan pour fer avek konservasyon e proteksyon lanvironnman ti pe donn rapor lo zot proze ki zot in enplimante atraver Komisyon Losean Endyen e finanse par Linyon Eropeen. Sa bann proze ti pran en peryod 4 an. En lot proze ti lo biosekirite Aldabra. Sef Egzekitif Fondasyon Bann Zil Sesel in dir ki zot in reisi met an plas bann fasilite pour asire ki bann lespes anvaisan pa antre Aldabra. Avan nou pe fer okenn supply, i annan bann striktir ki nou'n met an plas pour kontrole, pour regarde ki tou sa bann supplies zot pest free. Napa keksoz ki pou arive lo zil, ki annan okenn maladi ki osi kapab propaze. Si i annan touris ki pe arive pour vizite, ki bann prosedir pour zot ariv anter, ki sa bann mezir ki neseser pour pran lo kote fer sir napa okenn later lo soulye, ki sa ki zot pe vin ater avek, ki i vreman prop, i napa okenn lagrenn ki dan okenn kwen oubyen atase avek zot bann sak. So nou'n fer en biosecurity video, savedir lo YouTube, nenport dimoun i pou kapab regarde ki sa bann mezir ki mon bezwen pran avan mon pou ganny akse avek zil. Ti osi annan rapor lo de lezot proze, enn ti konsern zesyon Barbara e osi konservasyon bann diferan lespes ki trouve Sesel. Sonm ki Linyon Eropeen ti donnen pour sa bann diferan proze ti anviron 2.5 milyon ero. Bann pei Losean Endyen, osi byen ki Tanzani e Kenya in benefisye. En reprezantan sorti kot Komisyon Losean Endyen in eksprim satisfaksyon lo fason ki sa bann proze biodiversite Sesel in ganny enplimante. On est à la fin, après les 4 ans, on est ici, donc, aux Seychelles, pour voir ce qui a été fait et partager surtout ce qui a été fait avec les autorités, avec tous les parties prenantes, et tirer les leçons. Les leçons apprises, qu'est-ce qui a marché, qu'est-ce qui n'a pas marché, et quelles sont les erreurs qu'on a commises, qu'on prend en compte pour améliorer la mise en œuvre dans les projets futurs. Apartir milye Zanvye, dimoun ki en kliyan nenport ki labank Sesel pou kapab fer tranzaksyon transfer larzan lokalman, nenport landrwa e nenport ler. Seychelles Electronic Funds Transfer, koni konman SEFT, i sa nouvo sistenm ki Labank Santral in lanse bomaten pour permet dimoun fer sa. Dan lemonn modern, kot dimoun i vreman okipe e kot i annan plizyer tranzaksyon larzan an plas, pa bokou dimoun ki annan letan pour al debout dan laliny labank. Se pour sa ki bann eksper banker pe rod nouvo sistenm kot dimoun i kapab fer tranzaksyon an servan teknolozi e internet. An 2013, Labank Santral ti lans premye faz sistenm Seychelles Electronic Funds Transfer, koni konman SEFT. La, kliyan ki ti anvi fer transfer larzan sorti dan en kont pour en lot, oubyen transfer larzan dan en lot labank, ti bezwen al kot zot labank respektif, parfwa debout dan laliny e ranpli en form. Avek dezyenm faz sistenm SEFT ki Labank Santral in lanse bomaten, dimoun pa pou bezwen al labank, me zot pou kapab servi zot telefonn portab oubyen zot konpiter atraver aplikasyon pour transfer larzan. Menm bann anplwayer i kapab transfer larzan dan kont zot travayer dan konfor zot prop lakour. Ou pa bezwen al kot labank pour fer sa tranzaksyon. Ou kapab al anrezistre avek ou labank, prezan ou kapab initiate sa tranzaksyon kot ou. Premyerman, zot pou kapab fer bann ki nou apel bann single transaction, savedir parey mwan, si mon anvi pey mon bill PUC, mon al lo sa website, mon kapab fer en tranzaksyon. E automatically, sa tranzaksyon pou ganny aksepte, savedir sa larzan pou ganny kredite dan kont PUC. E parey zis mon pe pey en dimoun osi, ler mon fer tranzaksyon, sa larzan pou al direk dan kont sa dimoun. E sa dimoun li, i pou, si mon met son email address avek son nimero telefonn, i pou ganny en text lo son telefonn pour dir li ki sa larzan, in ganny sa larzan, e sa larzan i dan son kont. Sa sistenm i selman pour bann tranzaksyon ki ganny fer lokalman e i pou aplik pour tou labank. Nou annan nou en mobile app, savedir sa mobile app li, savedir mon al lo website, mon fer mon bann tranzaksyon. Prezan sa app li lo mon telefonn, sa app i pou ed mwan pour mon kapab check, view transaction, savedir mon pou war tou bann tranzaksyon ki mon'n fer e bann larzan ki mon'n gannyen. Si mon lapey in ganny pase lo en EFT, automatically, mon pa bezwen call mon labank pour demande eski mon'n ganny mon larzan in pase, automatically, ou pou war, ou pou ganny en text, ouswa si ou annan sa app lo telefonn, ou kapab war si ou larzan in pase. I deza annan labank ki pe servi sistenm online banking. Madanm Padayachy i dir ki sa nouvo sistenm i ava vin en swa pour kliyan bann labank ki deza annan sistenm online banking. Me son pli gran benefis i se ki apartir milye Zanvye, en kliyan nenport ki labank, menm ki napa sistenm online banking, pou kapab fer tranzaksyon transfer larzan sorti dan en labank pour en lot, ou sorti dan son prop kont pour kont en lot dimoun, nenport ler e nenport landrwa kot i ete. E zofisye Bank Senior kot Labank Santral, Patricia Padayachy, i dir ki dimoun i kapab annan konfyans dan nivo sekirite sa nouvo sistenm transfer larzan. Labank Santral in osi dir ki sa nouvo sistenm pou vin avek en fre transfer. Avek tou sistenm banker ki fer par internet, dimoun i annan serten dout. Par egzanp, si zot lenformasyon personnel i an sekirite e posibilite frod. Zofisye senior Labank Santral, Patricia Padayachy, in dir ki sistenm SEFT i anliny avek standar enternasyonal e i annan plis ki en mezir sekirite. Sistenm li menm ti pou vin live en pti pe pli boner, be selman nou annan bann expert osi ki ed nou, ki fer sir ki nou annan bann top nivo sekirite ki ganny mete, e osi nou annan en sistenm ki pe monitor li 24 erdtan tou tranzaksyon ki pe ganny fer lo sistenm, in the backend i annan sekirite ki pe ganny monitor lo sistenm. Sak fwa ki ou login lo sistenm, i pou dir ou, be i pou donn ou en mesaz pour dir ou sa ki dernyen fwa ki ou'n servi. Prezan ou ava aware, be si let's say mwan mon'n servi yer, i pe donn mwan de trwa zour, then ou kapab konekte ou labank. Pour lemoman, i annan en fre transfer larzan sorti en labank pour en lot. Zofisye sinyor Labank Santral i dir ki sa fre i ekspekte pli ba lannen prosenn, la ki zot pe ankouraz dimoun pour servi sa nouvo sistenm transfer larzan. Central Bank ti'n set en fee ki i 20 roupi pour sak tranzaksyon ki ou fer. Selman nou pe ekspekte ki by Zanvye, in view ki nou pe promot plis dimoun pour servi fason elektronik pour servi larzan, nou kapab vin avek en nouvo pri. Sak labank i ekspekte partaz tranzaksyon zot bann kliyan ki anrezistre pour sistenm CEF e diferan labank i kapab enpoz diferan kondisyon. Par egzanp, kantite larzan ki en kliyan i kapab transfer. Labank Santral i dir ki bann kliyan i kapab rod plis detay avek zot labank respektif avan ki zot anrezistre pour sa sistenm. Lakonpannyen Handeltel in klarifye sa size bonous lafen lannen ki ti'n fini par protestasyon par en group stevedore sa semenn. Handeltel in dir ki pandan miting avek tou parti konsernen, an kontan linyon travayer lo komansman lannen, zot ti'n tonm dakor ki bonous pou peye lo kondisyon ki stevedore i akonpli serten lobzektif e target dan zot performans ki kapab ganny mezire. E sa i enkli tonaz ki'n desarze pandan lannen e osi zot rikord lo zot konportman e disiplin. Handeltel in dir ki in onor son langazman e le 18 sa mwan ler in donn bonous bann stevedore ki'n kalifye selon sa ki zot ti tonm dakor lo la. I azoute ki ti annan en miting ant ladministrasyon Handeltel e linyon travayer e reprezantan stevedore son lannmen. E zot, pandan sa rankont, zot ti fer byen kler ki zot in pey bonous dapre bann kondisyon ki zot ti tonm dakor lo la komansman sa lannen. Enn bann kriter ki fer Vallée de Mai ganny rekonnet konman en sit mondyal UNESCO i sa prosesis byolozik kontinyel ki arive dan sa landrwa. Se Sef Egzekitif Fondasyon Bann Zil Sesel ki ti dir sa dan en seremoni pour mark 35 an depi ki sa rezerv ti ganny enskri konman sit mondyal leritaz UNESCO. Ti le 9 Desanm 1983 ki Vallée de Mai ti zwenn lalis bann lezot sit dan lemonn ki ganny rekonnet par Lorganizasyon Nasyon Zini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO. Sa bann sit i ganny proteze dan lentere limanite pour zot valer kiltirel, edikasyonnel e syantifik. Sa seremoni pour selebre 35 an Vallée de Mai konman en sit patrimwann mondyal ti asiste par bann manm board SIF, administrater distrik e staff SIF, e ti marke par poenm, sanson e refleksyon. Nou ti vini pour nou ganny zak dan Vallée de Mai. Akoz anndan dan Vallée de Mai ti annan sa bann bon zak. Dezyenm, ti annan en pti prin ki byen rouz e byen bon, e mon pe koz ou sa bann letan ti annan en kantite sa bann pti prin dan Vallée de Mai. Konmela i difisil pour ale, ou pa war li byen. Trwazyenm rezon, i ti en pti biznes pour nou. Letan ki ti pran laparol, Sef Egzekitif SIF, Dokter Frauke Dogré, ti dir ki li avek son lekip, zot fyer pour ganny sa manda pour protez Vallée de Mai, e ti donn kat rezon ou kriter akoz ki Vallée de Mai in ganny rekonnet konman en sit mondyal UNESCO. Premyerman, i ti dir ki laklerte soley e sa diversite kouler dan bann fey, ver, rouz e gri, i donn en labote natirel ki ganny byen apresye par bann ki frekant sa rezerv. Dezyenmman, i ti dir ki Vallée de Mai i en legzanp ki montre bann premye staz levolisyon bann plant, e avek son lafore palm, i parey en laboratwar vivan. The third criterion recognizes the ongoing biological processes in the valley, which is a unique ecosystem that is unlike any other. And fourth, the criterion acknowledges the biological diversity in the palm forest and the threatened species which are only found here in the Vallée de Mai. In addition to the Seychelles palms, there are a number of endemic species that have their home in the Vallée de Mai. The coco de mer, the Seychelles black parrot are only some of them. But the palm forest is also home to many other endemic species, the bronze-eyed gecko, almost half of Seychelles' endemic bird species, skinks, chameleon, caecilians, tree frogs, and so many more. Gemma Jessie i annan plis ki 44 an leksperyans konman en gid, e in frekant Vallée de Mai souvan, e i koz lo transformasyon sa landrwa. E la, avek sanzman, in bokou agrandi, ki fer anndan menm, trail in maintain, menm i annan en larantre ki kliyan avek en dezabilite, menm wheelchair, i kapab al anndan, al ziska en serten par dan la Vallée de Mai, vizit Vallée de Mai, trouve e apresye sa ki Vallée de Mai i annan pour fer. Lontan osi, gid ti antre, nenport ki ti vini, ti dir nenport kwa. Me konmela, i annan training, tou, pli aprofondi, resers ki pe fer dan Vallée de Mai li menm, lo Coco de Mer, lo Kato Nwar. Donk nou pli avanse avek sa bann lenformasyon. Okour sa seremoni, SIF ti resevwar 90 000 roupi avek lotel Raffles pour zot proze netway Aldabra. Nou aprezan regard bann gran tit. Prezidan Faure in dir ki se li ki'n pran desizyon pour ansyen Prezidan Michel e senk lezot minis ganny zot gratite, i ti dir sa dan son dernyen konferans lapres. Lasistans finansyel pour bann fwaye viktim dife, lalwa ki pe al ganny entrodwir pour asire ki bann prodwi elektronik e batiman i servi lenerzi, i serten desizyon ki Konsey Minis in pran. Diferan lorganizasyon ki'n enplimant proze biodiversite anba progranm Komisyon Losean Endyen e ki'n finanse par Linyon Eropeen in prezant rapor lo zot proze. E Prezidan Trump in anonse ki i pe tir tou solda Ameriken Lasiri. Parey yer swar, nou pou kit zot avek en montaz dekorasyon Nwel, bann zimaz i en kontribisyon sorti Praslin. Mon profite pour demann ou ki annan kontribisyon parey, ki swa en dekorasyon Nwel dan ou zarden, biznes e menm dan kominote, pour anvoy sa bann zimaz atraver nimero WhatsApp lasal redaksyon, e sa i 2 82 34 79. Kontribisyon sa bann zimaz i sorti Praslin. E avan nou pas sa, mon swet zot tou en bonn sware.